C'est le bruit qui te réveille ce matin. Ce n'est pas seulement un son ou un son intense. Le bruit qui te réveille n'a pas de sens. Le bruit. Saturation de l'ouïe, inflation de la parole, des signes et des signaux qui rendent les sons désagréables. Le bruit t'entoure, te submerge. Ton incompréhension d'une conversation la transforme en bruit. Ton agacement transforme le moindre son, le moindre cliquetis de la goutte d'eau qui tombe, et même le chant de l'oiseau le plus innocent. Le bruit. Surprise du son qui brise le silence monotone. Irruption imprévue d'un sens encore caché. Étonnement d'une présence à peine perçue, à peine perceptible. Et pourtant, tout le temps, celui que l'on entend mais qui dépasse l'entendement. Un son insoupçonné qui résonne mais dépasse la raison. Le bruit. Arrangement imparfait de notes en cascade, de notes en tas. Tu tends l'oreille. Les moteurs matinaux se répondent et se répandent le long de la grande rue. Les croches et doubles croches suivent les virages dans une incessante mélodie, continue et homogène, mais jamais univoque. Les pistons en piste, chacun va de sa voix, de son timbre, de son intensité, de sa hauteur, de sa profondeur, aussi mélodieux que cacophonique. Rien ne dit a priori où et quand il y a du bruit. Impossible de replonger la tête dans l'oreiller. Tu es réveillé par le bruit, ton impuissance. Le bruit, impossibilité d'entendre ta voix intérieure, et parfois l'écho de cette même voix qui peine à se dissiper car aspirée par le bruit. Frustration de ne pas trouver le silence, non pas de l'absence de sens, mais le silence qui fait de l'absence un sens à ta présence, à ton existence et à l'existence même. Mais il mène la danse, il s'étend dans ta tête. Le bruit, fatigue des mots, usure des sons, gonflement de la parole, hypertrophie jusqu'à s'en faire vomir, épuisement du discours, agitation de la langue. Brandi en étendard, c'est l'air qu'il brasse qui le rend visible. Micro-chorégraphie, millimétrée, des muscles de la bouche et vibration de l'air. Répétition militaire des phonèmes jusqu'à l'assèchement total de la salive et de la langue même, de la langue elle-même. Orchestration robotique des concepts jusqu'au déracinement des idées brûlées au feu du bruit qui crache son silence. Tu l'entends, qui s'échoue sur les rives de la langue, qui se lève et retombe à un cycle infernal. Tu l'entends, s'écrasant sur les paroles, revenant au matin en suivant les saisons. Tu
Tu l'entends, tel un arbre qui pousse pour cacher la forêt et le cri que son ombre projette sur la lune. Bruit, aveuglant de vide. Il parle. Ils parlent, tu les écoutes, mais tu n'entends que le bruit de leurs mâchoires qui frétillent frénétiquement. Ils disent que leurs paroles sont des actes de paroles, noyés dans le bruit de leurs cris. Mais le bruit est déjà écrit et le croquet est défendu. Tu l'entends ? Tu l'entends ? Tu l'entends, le bruit de ceux qui nous disent de nous taire ? Tu l'entends, le bruit de ceux qui nous disent qu'on ne peut plus rien dire ? Tu ouvres la boîte de Pandore, et là, le bruit défile à l'infini. À celui des paroles s'ajoute celui des images, comme si l'absence d'ordre, comme si la brutalité du réel était le signe infatigable de l'éternelle vérité. Bruit aux cimes des arbres, bruit aux rimes des saisons, chacun fait son bruit devant sa porte. Bruit, bruit, bruit. Saturation du sens, saturation de tous les sens, dans tous les sens, pour tirer sur la corde sensible. Occupation de l'espace, de tout l'espace, dans toutes les dimensions, dans toutes les directions. L'image est le discours sans le discours, la parole sans la parole. Indigestion des clichés répétés à l'unisson, en boucle, en story, à la demande, à la chaîne. La sagesse a laissé place à l'art oratoire, à la diction, du bruit. Encore du bruit. Toujours du bruit. Celui de tes idées, celui de tes peurs, de tes angoisses, celui de ta joie aussi, qui en dépasse l'expression. Du bruit, le bruit, les bruits. Apprendre à vivre avec, à vivre dedans. Apprendre à s'en défaire pour s'y faire. Apprendre à s'en satisfaire, et puis se taire.